Welcome to the Thai lesson for beginners. We shall continue to create more complex Thai alphabets by combining both vowels and consonants. นะ Plus ออ equals เนาะนะ plus ออ equals เนาะนะ plus ออ equals นอนะ plus ออ equals นอนะ plus equals เนอะนะ plus equals เนอนะ plus equals เนอนะ plus เอีย equals เนียนะ plus เอีย equals เนียนะ plus เอือ equals เนื้อนะ plus เอือ equals เนื้อนะ plus อัว equals นัวนะ plus อัว equals นัวนะ plus อวอ equals นวะนะ plus อิว equals นิวนะ plus เอว equals เนวนะ plus เอว equals เนวนะ plus แอล equals แนวนะ plus แอล equals แนวนะ plus เอา equals เนานะ plus เอา equals นาวนะ plus เอียว equals เหนียวนะ plus ไอ equals ในนะ plus ไอ equals ในนะ plus ไอ equals ในนะ ไ plus อ equals ในนะ plus ไอ equals นายนะ plus อ้อย equals หน่อยนะ plus อ้อย equals หน่อยนะ plus โอ้ย equals หน่อยนะ plus อุ้ย equals หนุยนะ plus เอ่ย equals เนยนะ plus อวย equals หน่วยนะ plus เอื่อย equals เหนื่อยนะ plus อำ equals นามดะ plus
อะ equals ดะ ดะ plus อะ equals ดะ ดะ plus อา equals ดา ดะ plus อี equals ดี ดะ plus อี equals ดี ดะ plus อึ equals ดึ ดะ plus อือ equals ดือ ดะ plus อือ equals ดือ ดะ plus อุ equals ดุ ดะ plus อู equals ดู ดะ plus เอ equals เด ดะ plus เอ equals เด ดะ plus เอ equals เด ดะ plus เอ equals แด ดะ plus เอ equals แด ดะ plus เอ equals แด ดะ plus โอ equals โด ดะ plus โอ equals โด ดะ plus ออ equals ดอ ดะ plus ออ equals ดอ ดะ plus ออ equals นอ ดะ plus ออ equals ดอ ดะ plus เออ equals เดอ ดะ plus เออ equals เดอ ดะ plus อี equals มี ดะ plus เอีย equals เดีย ดะ plus เอีย equals เดีย ดะ plus เอือ equals เดือ ดะ plus เอือ equals เดือ ดะ plus อัว equals ดัว ดะ plus อัว equals ดัว ดะ plus อวอ equals ดัว ดะ plus อิว equals ดิว ดะ plus เอว equals เดว ดะ plus เอว equals เดว ดะ plus แอล equals แดว ดะ plus แอล equals แดว ดะ plus เอา equals
เดาดะ plus อ้าว equals ดาวดะ plus เอียว equals เดียวดะ plus ไอ equals ใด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 ดะ plus ไอ equals ได้ดะ plus อ้อย equals ดอยดะ plus อ้อย equals ดอยดะ plus โอย equals โดยดะ plus อุย equals ดุยดะ plus เอ่ย equals เดยดะ plus อวย equals ด้วยดะ plus เอื่อย equals เดือยดะ plus อำ equals ดำ Thank you for the patient learning. Stay tuned for more updates. If there are any doubts regarding the Thai lesson, please feel free to ask questions in the comments section.